Nah, jadi qadirun ini sifat wajib Allah yang ke-14. Maknanya atau artinya yang kuasa. Sama lawan kudrat lah, ya kan? Nah, cuman apa perbedaan qadirun dengan kudrat? Satu, memang dari makna berbeda. Qadirun itu Pak Ai dibu. Jadi dari tulisan dan makna sudah berbeda. Jadi di antara perbedaan qadirun lawan kudrat, tadi kudrat maknanya satu perbedaannya di dalam ilmu tauhid, kudrat itu disebut dengan sifat ujudiyah. Sifat ujudiyah. Jadi mungkin hendak tulis saja perbedaannya itulah kudrat itu ngarannya sifat ujudiyah. Apa sifat ujudiyah? Sifat ujudiyah itu mengenai Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La hawla wa la quwwata illa billah wa la hawla wa la quwwata illa billah. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Puji syukur alhamdulillah. Marilah sama-sama kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala di kesempatan yang mulia di malam hari yang penuh mubarakah ini pula. Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan kita taufik dan hidayah, pertolongan, inayah, sehingga kita sama-sama kembali dapat berkumpul, bertemu muka dan sekaligus bersilaturahmi di tempat dan di majelis yang mulia pada malam hari ini. Mudah-mudahan dengan berkumpulnya kita di tempat dan di majelis yang mulia pada malam hari ini menyebabkan segala dosa dan kesalahan-kesalahan kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan kelak di akhirat kita kembali dikumpulkan dan sama-sama dimasukkan ke dalam surga bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam tidak lupa kita haturkan keharibaan junjungan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat dan pengikut-pengikut beliau dulu, sekarang sampai hari yang akan datang. Bapak-bapak dan ibu-ibu, hadirin wa hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, mari kita lanjutkan pengajian kita di dalam kitab Sifat 20 halaman 7, sifat Allah yang ke-14. Qadirun. Itulah Qadirun artinya yang kuasa. Qadirun artinya yang kuasa. Maka mustahil yang lemah. Maka mustahil yang lemah. Dalilnya yaitu dalil sifat kudrat adanya. Dalilnya yaitu dalil sifat kudrat
adanya. Sampai situ dulu lah. Nah, jadi qadirun ini sifat wajib Allah yang ke-14. Maknanya atau artinya yang kuasa. Sama lawan kudrat lah, ya kan? Nah, cuman apa perbedaan qadirun dengan kudrat? Satu, memang dari makna berbeda. Qadirun itu Pak Ai dibuati maknanya bertambah yang lah, sedangkan kudrat itu artinya kuasa aja. Sedangkan qadirun yang kuasa. Jadi dari tulisan dan makna sudah berbeda. Jadi di antara perbedaan qadirun lawan kudrat, tadi kudrat maknanya Allah bersifat kuasa. Sedangkan qadirun Allah bersifat yang, bertambah kalimat yang kuasa. Satu perbedaannya, di dalam ilmu tauhid kudrat itu disebut dengan sifat ujudiyah. Sifat ujudiyah. Jadi mungkin hendak tulis saja perbedaannya adalah kudrat itu ngarannya sifat ujudiyah. Apa sifat ujudiyah? Sifat ujudiyah itu ada di mata, ada di hati. Itu kudrat, ya kan? Ada di mata, ada di hati. Nah, itu sifat ujudiyah. Nang model kayak contoh Nina, baju ulun nih warnanya putih, ya kan? Putih. Baju itu zat ngarannya, putih ngarannya sifat. Kelihatanlah warnanya apa nih? Putih. Jadi kawa dilihat di mata. Jadi andai kata indah pian melihat kawa lewat mata, lalu pian bepajam, pian pinandu warna baju guru itu putih, ya kan? Jadi kadang melihat kin kawa pian mengetahui baju itu putih karena di hati pian sudah ada ingat ngarannya ilmu baju itu putih. Jadi dilihat kawa di hati pun ada. Nah, itu kudrat maksudnya, ya kan? Pahamlah, itu ujudiyah ngarannya, sifat ujudiyah. Kalau kena pian bingung kenapa diulang-ulang kalimat di kitab ini sudah ada kudrat, lalu ada pulang qadirun, ya kan? Memang berbeda. Kudrat sifat ujudiyah tuh maksudnya ada di mata, ada di hati. Putih nina, ada kelihatan putihnya. Pian bepajam pun pian tahu baju guru tuh putih, kecuali buta warna. Tapi ada juga buta warna tuh putih menyambat hirang, terlalu buta ngarannya. Itu sifat ujudiyah. Nah, sedangkan qadirun itu ngarannya sifat haliyah. Nah, beda di dalam ilmu tauhid. Apa sifat haliyah? Sifat haliyah itu kedada di mata tapi ada di hati. Di mata kada kawa terlihat, cuman di hati tahu. Itu sifat haliyah yang ngarannya qadirun. Pisang itu, ujar guru lah, pisang itu mengandung vitamin apa pisang tak?
vitamin C jelah. Nah, pian buka pisang itu, pian kupas pisang itu adalah vitamin C-nya kelihatan. Kada kelihatan. Cuman di hati, di ilmu hati pian tahu bahwa pisang itu vitaminnya vitamin C. Itu Allah di dalam ilmu umum dah, setiap nang kuning itu vitamin C, kecuali nang larut, ya kan? Nah, paham lah, ya kan? Mangga, kanas, buka pisang tuh kadada vitamin C-nya kelihatan, cuman di hati pian tahu. Kayak itulah ngarannya qadirun. Nah, satu sudah. Yang kedua, perbedaan kudrat dan qadirun ini sedikit lah, cuman harus memang dipahamkan supaya pian kada bingung kenapa kalimat di dalam sifat 20 itu terulang-ulang lah. Yang kedua, kudrat itu ngarannya adalah sifat malzumatun itu maknanya nang dilazimi. Nah, itu kudrat nang dilazimi. Sedangkan qadirun itu sifat lazimiyah, sifat nang lazim. Sifat nang lazim. Kayak ini nah. Setiap qadirun, ya kah, pasti kudrat orang tuh. Kada disebut yang maha kuasa kalau sidin kada berisi sifat kuasa. Nah itu tuh, ya kan? Sidin itu kada dipadahkan sugih kalau memang kada kelihatan sidin itu berisi harta, berisi benda. Lalu disambat orang itu sugih karena berisi harta, berisi duit nang banyak. Lalulah timbul orang itu orang nang sugih lah, orang nang sugih. Nah, setiap yang kuasa pasti orang itu mempunyai sifat kuasa. Karena sama tuh, karena muridun, alimun, hayyun, samiun, mubasirun, mutakallimun. Setiap nang melihat pasti diisi sifat melihat. Itu perbedaannya, ya kan? Nah, sedangkan kita ini ya kan, kuasa juga, cuman kadang-kala disebut qadirun, ya kan? Karena kuasanya kita ini ada batasnya. Hanya Allah lah nang disebut dengan qadirun. Lalulah nama Allah ada qadirun. Lalulah kita seorang hamba berisi ngaran Abdul Qadir, hamba yang maha kuasa. Ya kayak itu telah mudahan paham tuh, ya kan? Paham kada paham mangaya, nah penting wajib belajar dulu, ya kan? Nah itulah kudrat Tuhan. Nah lalu kita taruh sekarang. Maka patut bagi mukmin mu'taqid, bahwasanya ia banyak takutnya kepada Tuhannya. Ia banyak takutnya kepada Tuhannya yang amat kuasa, yang amat kuasa. Dan lagi besar pengharapannya, kepadanya dengan memberi segala nikmat kebajikan padanya, Dua amalan qadirun. Satu, kita disuruh takutan kepada Allah karena Allah berisi sifat yang maha kuasa. Dua, kita disuruh
untuk supaya tidak berputus asa karena kita berisi Allah nang berisi sifat maha kuasa. Kayak ini. Kudrat itu dibagi dua. Ada kudrat itu ngarannya ijad. Ijad itu artinya mengada-akan. Yang kedua i'dam. I'dam itu maknanya meniadakan. Jadi kita berisi Tuhan yang berisi sifat yang kuasa. Tuhan itu kuasa dan mampu mengada-akan yang kedada. Yang kedua, Tuhan itu maha kuasa meniadakan yang sudah ada. Lalulah di dalam ilmu tauhid pengamalannya, kalau kita yakin Tuhan itu maha kuasa meniadakan yang sudah ada, maka patut gasan kita nang berisi nikmat diberi Tuhan supaya jangan sombong takutan lawan Tuhan. Nih nang berisi harta, mampu kada Tuhan menghilangkan harta. Nih yang berisi jabatan, mampulah Tuhan menghilangkan jabatan. Nih yang berisi ilmu, mampulah Tuhan menghilangkan ilmu. Ya kah? Nih yang berisi murid, mampulah Tuhan menghilangkan murid. Nah, kita nang wayah ini berisi sehat, hidup, sugih, berpangkat, ya kah? Alim. Jangan sombong karena Allah berisi sifat kuasa menghilangkan yang sudah ada. Disitulah ulama tasawuf mengarani ibadahnya adalah ibadah khauf, takutan. Pahamlah? Takutan. Satu. Lalu yang kedua, Allah itu berisi sifat maha kuasa mengada-akan yang kadada. Iya kah? Jadi nang wayah ini belum berisi harta, jangan berputus asa. Wayah ini nang belum alim, jangan berputus asa. Wayah ini nang belum berpangkat, jangan berputus asa. Wayah ini nang belum berisi anak, jangan berputus asa. Wayah ini nang garing, jangan berputus asa. Karena Tuhan kuasa mengada-akan nang kadada di wadah kita. Khawatir tuh mengai dikala kita berisi nikmat lalu sombong mati di situ, ya kan? Surga tuh kada menerima kita. Satu. Yang kedua, dikala kita berputus asa dan mati di situ, surga pun kada menerima kita. Nah, inilah wajibnya belajar tauhid. Ya kan? Apapun yang menimpa kita, ya kan? Jangan sekali-kali di hati mudahan kada berputus asa. Nang bagawi belum kulihan, jangan berputus asa. Nang garing berobat belum ampih, jangan berputus asa. Karena putus asa itu sama hukumnya mati bunuh diri. Andai kata mati lihatan berputus asa. Nah, kada boleh orang beriman berputus asa. Ya kan? Tuhan maha kuasa. Jadi ingat akan mintunya mengaida. Ya kan? Apabila berusaha kada kulihan, jangan ampih, jangan berputus asa. Cari gawian nang lain lagi. Ya kan? Hendak berisi pangkat, usahai. Kalau kada jua, ya kan? Jangan berputus asa. Usahai di jalan nang diridhoi oleh Allah. Nah, nang minta nyaman bang kisahnya inilah di Pandir nih bah pina angin surga bang, maamalakannya nih setengah mati. Ya kan? Maamalakan nih supaya hati jangan sombong. Karena apabila hati kita putus asa, memang kelihatan muha orang nang hati itu sakit lawan hati itu senang.
launul wajhi huwa launul qalbi. Muha ini gambaran warna hati kita. Apabila sudah hati itu sakit hati, putus asa, muhasidin tuh kada nyaman juga kamu dilihat, diparaki maginya ngalih. Nah jadi muha ini menggambarkan isi hati kita. Mudahan sugi kita berataan lah, ya kah, mudahan alim anak cucu kita berataan, jangan berputus asa. Nah, jadi jar guru tuh amalan murah rajaki itu nangai sabuting jasidin menuntut ilmu. Jadi mun kada anak nang menuntut ilmu, kitanya jasidin nang menuntut ilmu, ya kah, itu amalan murah rajaki. Kada nang berjualan tuh dimurahi orang terus tuh kada, ada yang dasar nyaman rajaki. Dan Nabi pun bersabda, ujar Nabi, ada orang yang dijamin oleh Allah rezekinya selama inya hidup, dan selama inya telah meninggal dunia Allah berikan dan masukkan ia ke dalam surga. Di antara 3 golongan itu disebutkan man kharaja fi sabilillah, orang yang keluar di jalan Allah. Jar ulama tafsir hadis, termasuk orang yang keluar menuntut ilmu agama. Dan memang kita lihat, ulun pribadi melihatlah, ya kan, insya Allah malam ini pin kada usah bermasak lagi gini pinanya, mengrajin dia semingguan tulak pengajian ini pian dijamin parut tuh anyam, ya kan. Kada mencari itunya bang, cuman membuktikan murah rajaki itu dengan cara menuntut ilmu. Nah kekawalan yang menyiapkan makanan itu pun kada pernah terdengar di telinga ini mengeluh. Nah, berarti nang hadir dijamin, nang menjamuk dijamin. Asal ada di rumah itu orang nang mau menuntut ilmu agama, ya kan, asal mau ya. Ada aja mga jamaah tuh nang belapor, ya kan, artinya berkat hadir ke majelis ilmu sana sini, model awak tuh bersehat di sini. Nah itu berarti rajaki sehat diberi Tuhan. Ini rajaki itu bukan sekadar duit, ketika duit, nikmat sehat tuh rajaki, ya kan. Jadi Tuhan orangnya kesana kemari menuntut ilmu, jadi merasa diberi Tuhan rajaki sehat. Nah, ada nang memang juga rajaki duit, namun parut kayaknya saban malam bang lah, insya Allah pemakanannya malam ini nih hanya pulang parut pulang nih, ada jadi diet nang belamak. Nah jadi meyakini satu, yang kedua ujar guru tuh hendak murah rajaki itu jangan pemalar. Nah itu. Jadi menuntut ilmu nang kedua jangan pemalar. Memang hitungan matematika kita tuh 10 kurang 1 tuh 9, itu hitungan matematika. Tapi hitungan kita agama 10 kurang 1 tuh 19, karena 1 dibalas 10. Nah makanya sedekah itu dingarani sedekah. Abu Bakar Siddiq itu orang yang percaya lawan bahwa sedekah itu meluasakan rajaki. Nah, jadi jangan pemalar hidup, hendak murah rajaki, ya kah? Jangan berisi sifat pemalar. Nah inilah kudrat. Jadi amalannya mudahan mulai malam hari ini sifat sombong kita kita hilangin. Mudahan nang rancak kita berputus asa mudahan hilang sedikit demi sedikit berkat belajar sifat 20. Kita berisi Tuhan yang berisi sifat yang maha kuasa. Kudrat itu kuasa, tapi ditekankan lagi oleh ulama, ada lagi qadirun yang maha kuasa. Kudrat semalam belum tak amalkan, mudahan mendengar qadirun kawak kita mengamalkan. Takut
ada di dalam hati kita, dan harapan besar pun juga ada di hati kita. Mudahan jangan sampai mati terbawa dosa sombong, mudahan mati jangan sampai terbawa diisi sifat putus asa. Mudahan kita panjang umur, sehat badan, luas rezeki, mudah-mudahan hidup beriman, mati membawa iman, di padang mahsyar dikumpulkan beserta orang-orang yang beriman, dimasukkan ke dalam surga bighairi hisab. Mudah-mudahan segala aib kekurangan kita ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala, dimatiakan dalam keadaan husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin.